asbak. Siapa nan datang sapaningga ambo, di dalam abundo banyak basera. Katokan batarui tarang, tolong dia jalekan. Badata hatiko pasti ada kurang. Siapa kamu yang nan datang tadi? Jangan sampai pisang berbuah dua kali. Ambo ko curiga yodek latakanai, kok laga nyo datang raso tak kamana. Sapaningga ambo adia nyo rayu, Tentu ambo ko tak sanang walaupun nyo kawan, tapi ndak bapilih yo kawan jo lawan. Yo kawan katonyo, tapi di belakang awak ditanduknyo. Ambo ko curiga yodek latakanai, kok laga nyo datang raso tak kamana. Sapaningga